Ba naman itong mga assistant ko, ang babagal. Sabi niya wala man lang yung ano. Sabi ko, masusurprise ka namin ulit. Kaya nagugulat ka. Bigyan. Oh, yun na. Ikaw yung mama. Ayun. Dali na. Dali na. Kanta na, Riz. Kanta ka na. Happy birthday, Daddy! Happy birthday, Daddy! Happy birthday! Happy birthday! Birthday, Daddy! Wala mo ka ano-ano to reaction eh! Ito? Tingnan niyo pa yung kandila. Eh gusto ko eh! Happy birthday, Daddy! Tumatayaw pa. Kasi si Jan. Nandiyan si Jan. Saan ba? Ah, wala. Bumaba. Pinakamu ko kay Jan. Ayan. Happy birthday, Daddy! Picture. Happy birthday, Daddy! Wait lang. Ah, dali na. Wish muna. Wish first! Yay! Happy birthday, Daddy! Happy birthday,